Ацы аз бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 92 бирӕфатерон хӕдзары. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт. Амыдта йӕ вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ къуылымпы кӕнынц, адӕм фиддонтӕ ӕвзӕр кӕй фидынц, уый аххосӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕр фиды Мӕздӕджы район. Ӕппӕт ӕвзӕрдӕр та фидынц Ӕрӕфы, Дыгуры, Ӕрыдоны ӕмӕ Горӕтгӕроны районты. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой горӕты ӕнцонвадат царды архайды программӕйыл. Пъланмӕ гӕсгӕ муниципалитетты базилдзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты 34 кӕртмӕ ӕмӕ сараздзысты дӕс ӕхсӕнадон фӕлладуадзӕн бынаты. Куыстытыл схардз кӕндзысты 153 милуан сомы. Районты разамынды размӕ ӕвӕрд ӕрцыд хӕс, фыццӕгӕм июльмӕ арӕзтадон организацитимӕ бадзырдтӕ бафыссын. Фадзайты Ӕхсарбег ма бафиппайдта, федералон ведомствотӕ регионӕй кӕй домынц ӕппӕт куыстытӕ афоныл ӕххӕстгонд куыд цӕуой, уый.